Chung khe ro Tuiksoma haphai bai bo Damsora North Tripura. Chung boro wo purbe para khongha khe tonglaimo, mma keha ni bsa, mpha keha ni bsa. Boro wo chini amo Bisoma bung thoimo ni baoh ye chung joto jati gusti, bsa rao, mtoi rao, msu rao, nairuhlai ni hing ye, BDC ni pho chung khupo maimo bai chung phailai ou, koi baithang, moha bai nairuhlai ni hing ye phailai ou. Abo ni bai ye bono pau ya khe tongmai nai, chini yakgu wo bsa mtoi bsu bsa rao, nrao jati cheihlai ye, lugo cheihlai ye tonglai di, haphung bang ya ksa ye tong ou chini jati rao, chini gusti rao, Tuichak Tuiksoma pa nrao ni gusti bangma se, abo ni baoh ye nrao jati uaingsouh ye, chini yakgu wo pho nrao tuithe ye tonglai di, bsa mtoi rao, khakchang ha.